Кӑшӑллӑ вирус алхасни, ятарлӑ ҫар операцийӗ тата ытти кӗтмен ҫӗнӗлӗх сутӑн илмелли тытӑмра килӗшӳпе тӑрӑшакан службӑн ӗҫне те витӗм кӳнӗ. Саккун шайӗнчи улшӑнусене, сутӑн илекен ӗҫ-хӗле цифра хатӗрӗсем ҫине куҫарассипе палӑрнӑ чи лайӑх тӗслӗхсене регионсем йышӗнче иртекен конференцире тишкереҫҫӗ. Вӑл икӗ куна пырать. Чӑваш Ене 17 регионтан тӗрлӗ специалист килсе ҫитнӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ вӑл е ку тавара патшалӑх шайӗнче сутӑн илессипе е ҫак тапхӑра йӗркелессипе тӑрӑшать. Урӑхла каласан, пурнӑҫшӑн кирлӗ тата пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене тимлӗхре тытать. Сӑмахран, шкулсемпе ача сачӗсене, сыватмӑшсене юсас, ҫулсем сарас тесен те патшалӑх шайӗнче сутӑн илессипе ҫыхӑннӑ тапхӑрпа тӗл пулма тивет. Ҫакӑ ӗҫе пурнӑҫлакан подрядчике тата таварсене тивӗҫтерекене суйласа йышӑнма пулӑшать. Конференцире палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен централизациленӗ майпа вӑл е ку тавара сутӑн илессипе лайӑх ӗҫлет. Перекетленӗ укҫапа урӑх япаласем илме пултараҫҫӗ, либо лайӑхрах япала илме пултараҫҫӗ. И ҫавӑнпа та каламалла, что ҫакӑн пек конференцисем яланах кирлӗ, вӗсене кашни ҫулах ирттермелле. Уссине кашни ҫулах конференцинче хутшӑнакансем туяҫҫӗ. Конференцие Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Патшалӑх шайӗнче сутӑн илес ӗҫе ҫакнашкал йӗркелени пӗр енчен конкуренци ҫуратать, тепӗр енчен вара тивӗҫсӗр аукционсене сахаллатма май парать терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Павел Редков.